Hayoung Haa Busa Rokni Salno Hayoungni joto lokorokno Hamjakma tei Khulwma Yaphar TTAADC ni bwkhak tei hani Busa Rokni hukumu mukumu buni slai juda buni slai kuchuk buni slai kotor hani Busa Rokni kanmung chumung rwchabung musamung chamung bebak belai khe bolaijago Hayoungo. Chung TTAADC Hayoung Haa Busa Rokni Salno diayo hani Busa Rok teibo kuchugo kathon tei Hayoung gwnangwi sinimung manthon.